may isa sa sa atin, sige para sa may baloina. Halo, selamat sore sahabat pencinta kota Ende dimanapun Anda berada. Sedikit kami informasikan pada sore hari ini teman-teman. Inilah aktivitas di dermaga Ippi Ende Flores, Nusa Tenggara Timur. Kapal abu sedang masuk di Pelabuhan Ippi Ende Flores, Nusa Tenggara Timur. Dan inilah detik-detik kapal abu sedang sandar di Pelabuhan Ippi 2. Teman-teman bisa dapat lihat. Detik-detik kapal abu sandar di Pelabuhan Ippi 2 Ende Flores, Nusa Tenggara Timur. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Dan teman-teman sahabat pencinta kota ini, kita bisa lihat sedikit lagi para penumpang kapal abu akan menurun dari tangga menuju ke area pelabuhan, teman-teman. Kita bisa lihat lebih dekat lagi, teman-teman. Muka-muka para penumpang dari kupang yang datang mengikuti ini I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Para penumpang sudah tidak sadar. Sabar lagi ya teman-teman. Ingin menurun dari kapal abu segera dan menemui sanak saudaranya masing-masing. Dan inilah raut wajah muka dari para penumpang kapal abu tersebut. Ya, jangkar sudah diikat di area pelabuhan Ippi Ende Flores, Nusa Tenggara Timur. Dan sebentar lagi teman-teman kita akan melihat para penumpang turun. Dan teman-teman, saya berada di gerbang berapis dan ini adalah para penjaga-penjaga yang menjaga di area gerbang berapis sehingga sanak saudara dari penumpang tidak bisa masuk untuk menjauh karena ada peraturan yang harus dipatuhi ya teman-teman. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way. Yeah, I'ma do it my way. Ya teman-teman, kita bisa lihat para penumpang akan turun ya, dan ABK-ABK sudah masuk di dalam area kapal. Dan beginilah teman-teman, para ABK sudah masuk di area kapal. Kita bisa lihat. Dan ini adalah para penumpang yang sudah turun dari atas kapal ya teman-teman. Kita bisa lihat sudah di atas Pelabuhan Ippi Ende Flores, Nusa Tenggara Timur.
Ippi 2 Ende Flores, Nusa Tenggara Timur. Terima kasih teman-teman yang sudah menonton di channel Ende pada sore hari ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, serta bunyikan lonceng notifikasi. Selamat sore dan sampai jumpa. Salam dari tanah Ende Flores, Nusa Tenggara Timur.